Toi. De l'est à l'ouest, du nord au sud. Nous sommes les enfants d'une même nation. Quelle que soit ton appartenance politique, ne pense jamais à la division. Méfions-nous de ces politiciens qui font la pluie et le beau temps et qui ont pour ambition personnelle de nous diviser et régner. Midzo le lavanyo, trɔba diagbetika, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo, midzo le lavanyo, trɔba diagbetika, fifia miayi kunyowo ma. Kunyowo, midzo le lavanyo, trɔba diagbetika, fifia miayi kunyowoa. Now, from the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Man who's Mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo nyede ya, mi fo, mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo dada, mi fo nyede, mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo nyede ya, mi fo, mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo dada, mi fo nyede, leke mi fo do ma, mi fo, yaba pe mo to, o fo, yasro ku de via de ma, o fo nyede, mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo nyede ya, mi fo. Mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo dada, mi fo nyede. Nyawe lo me, yemi je yo me na mu lo wa wa. Nyawe lo me, yemi yo mi yemi ba. Nyawe lo me, yemi je yo me na mu lo wa wa. Nyawe lo me, yemi yo mi yemi ba. Deke mi fo do ma, mi fo, nyawa pa ma to e, o fo, yasro ko de vio de ma, o fo nyede. Deke mi fo do ma, mi fo, nyawa pa ma to e, From the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music Mi fo station. na ma, mi fo, mbe mi fo dagbe ya, mi fo nyede. Ao mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo nyede ya, mi fo nyede. Mi fo na ma, mi fo, mbe mi fo dagbe. Ago na mi nyaselawo míatɔwo eʋawo miefɔ mawu ta meka ɖe dzi be míaƒe lãme sesẽm efie ya agbenɔa gake egba nye dzo ɖa akple gbagagba etoto ge abe danye ƒe fetidetsi ene miko telefon miayo mia srɔ̃wo miaƒe hiãviwo miaƒe lɔlawo miaƒe dzilawo mia viwo kplakple miaƒe ketɔwo elabena ehoɖoɖiwo sɔ agava ɖo loo migayi afi aɖe ko miyo mia miyo amewo katã mi le WGAC 98.3 FM, your voice, your music, your station, ehoɖoɖiwo na mi loo. Aho. Tɔgbi. Míatɔ toɖolawo abe ale mía ŋutɔ míenya na míegava nɔ anyi ɖe zia me egbe ganya dzo ɖa eƒo ga nyi miniti 20. Fifi le fia weather nye 55 degrees Chicago mi míakpɔm le Chicago mi mía ŋkɔ sem le. Abe ale mía ŋutɔ míenya na egbe ganya dzo ɖa míegava le zia me kɔa. Egbea be topic nye wò ƒe gbeŋkɔ ɖe wò ƒe gbeŋkɔa egɔme ɖe kpakple wò ƒe gbeŋkɔa ɖe aleke nekpɔ be o ibe significant ɖe dziwoa ele strong hã ta agba míele zia ma míebe míaƒo nu tso numɔ ŋuti mía katã mía a encourage mía nɔnɔ mía share míaƒe gbeŋkɔwo ne mía awɔ nu aku me loo. SB Don nya ɖe le asiwòa? Yo, efia na mi nɔvi nɔviwo tɔviwo míadawo míaƒowo míegado gbe na mi le fie ya le ŋdi le fie ganyi le dzoɖagbe mi le mia yɔm le WGAC 98.3 FM onto your dial be mígava ƒoƒu le fie ya be míagakɔ ehoɖoɖo sua va ne mi sale ke mia ŋkɔ sem na tɔgbe ehoɖoɖo do ŋgɔ gblɔ ne mi be ehoɖoɖo sua mígakɔ gbɔ va na mi bena. Mi va nɔe kple mi eye míakɔ edzidzeme kple edzidzɔe kple lɔlɔ agakɔ show akɔ yi dzi bena ɖe eha viviwo vava ge enuxlɔ̃amenyawo kpekpe ge ɖe ŋu. Yi míaƒe topic agbea sa ale ke woɖo ŋkpe dzi na mi nye mi nya bena ŋke nye ŋkɔwò eʋegbe ŋkɔ yi ke ne le asiwò ɖe tɔtrɔ kae wòkɔ de wò agbe me se be wotsɔ ŋkɔ nɔ le ʋenyigba dzi le ʋegbe me. Lɔlɔ ŋkɔ li, enya ŋkɔ li ye enumedzodzro ŋkɔ hã woli. Gake ŋkɔwò ɖe tɔtrɔ ka wòtsɔ da ɖe wò agbe dzi? Ɛ ta megade megbe o. Nɔ anyi ne la lé wò zikpui sesĩe ne la ɖo to WGAC bena eʋeɖoɖo sia edzi yi lo. Mawu ne yra mi. Ɛ mi ka ɖe dzi be miawɔ ge wòade to ade ʋe le Mawu ta. Ee, nyaselawo ne mi be yewo se mia miate download TuneIn app a ne mi download TuneIn app a miate akpɔ miate dzi mi WGAC FM le afi ma kɔ na download app a kɔ emiakpɔ ge le afi ma alo na yi tunein.com na search for WGAC FM alo ate ayɔ by phone 563-999-3221 alo na yi wgacfm.org ne na yi nava se mía ŋkɔ le afi ma ye ne abe dzi be ayɔ mi kple ŋkɔ aɖewo hã kple woƒe gɔmeɖeɖea ate ayɔ mi le 773-942-7167. Don't touch that dial, we'll be right back. Azamele Tile, Tile, Tile. Yo, on va parler quelque chose, quelque chose, quelque chose. La vie est chose à brûler, brûler, brûler. Au nom de Dieu, ça va aller, aller, aller. Donc, on va gagner de l'argent, l'argent, l'argent. Oui, on va payer les voitures, voitures, voitures. Ah, on va câbler les jolis, jolis, jolis. Ah, on va planter le piment, piment, piment. So, allergy, allergy, hey, allergic, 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 hey, ba, hey, allergic, allergic, hey, allergic, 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 hey, ba. Mase, mase, mase nne, mase nne lo, Fenty, mase oh, mase oh, mase oh, eh. Mase oh. Elananda, Eleji, Yazununda, Eleji, Elananda, Eleji, Let us become Eleji, Eleji, Elananda, Eleji, Yazununda, Eleji, Elananda, Eleji. Let us become 50. Hey. 50. Hey. Ah, allergic, allergic. Hey, Azamele Tile, Tile, Tile. Hey, on va créer quelque chose, quelque chose, quelque chose. Yo, la vie c'est le moyen, moyen, moyen. Hey, il paraît qu'ils sont devant, devant, devant. Hey, au nom de Dieu ça va aller, aller, aller. Oui, tu vas trouver du travail, travail, travail. Hey, on va construire les maisons, maison, maison. Yo, on va planter le piment, piment, piment. Hey, elle est dit, elle est dit, elle est dit, elle est dit, elle est dit. Hey, elle est dit, elle est dit, elle est dit, elle est dit, elle est dit. Mase, mase, mase nne, mase ba, Fenty, mase oh, Laisse la chorale chanter. Mase oh, mase oh, Everybody. Ha. Mase oh. Elananda, Elle est dit, Yazununda, elle est dit, Elananda, elle est dit, let us become elle est dit, elle est dit, Elananda, elle est dit, Yazununda, elle est dit, Elananda, elle est dit. let us become 50. Hey. 50. Hey. Ah, allergic, allergic. Elananda, die, die. Yazununda. Man, me hold it tighter. Wofona nu sɔgbɔ nye me nu dege me na wo you go like up. Mawu sɔgbɔ Lisa, you go fi call me shatter. I'm the boss, I'm the altar. Welcome to Volta, Volta. Madu fela me wundo kiafa. Madam Kugachi, woman le love on the nyati. Them boy no get swag like me. Get them away, get them away. I tell them come up see my down. Futa wo pata pata. Ya wanna be pata wakaka. I'm moving to the top so you can call me soldier. Number 9, straight from Volta. Them the things that we go for, but every time we pray. I be number one, no challenger. Yo, yo, yo. Hallelujah. Never underestimate the society. Yo, my hit maker, my cat cake. To be a member, Obiala ye late. Semisi Chroma, Abodam parade. Shemini challenger, so me who debate. Rachel Kese, Ghana aye basa. Ochina sese, na nyami aye me baya. Mase kumase mele dash taba. I am moving to the top, I go eat a chaka. From me efo kwa kese, my gidi wo volta. Me lebo bank kese, you mo from me soldier. My land wa igbe, me le build the moral. My gidi wa manone, na so me ye local. Mi grudge low, ne kwe de via mi bana low. Mi bona nu sa, wo kule de via mi do na nu low. Oh we boy you from low, I get them low. Me get too much to flow, me got for them man. When we beganya them a foot, but them don't know some man they hustle. Bona nu abagato, kake kobo de kawa no show. Get them away, get them away. I don't know come up see my down. Futa wo pata pata. Ya wanna do the bana wakaka. I'm moving to the top so you can call me soldier. Number 9, straight from Volta. Them the things that we go for, but every time we pray. I'll be number one, no challenger. Miatɔ toro abala mi ŋutɔ mi nya na the Hododio show ya ŋkɔ se ya kpɔ mi le kpakple ya se mi le. Egbea topic ya le mia sie nye be woƒe gbeŋkɔ ɖe kpakple woƒe gbeŋkɔa egɔme ɖe kpakple woƒe gbeŋkɔa ɖe yibe significant aleke nekpɔ be ewɔna dɔ ɖe ye dzi hã. Le ne ɖo eʋe ŋkɔ ma. Mía tɔgbiwo kple mía mamawoa wotsɔna ŋkɔ tɔxɛ aɖewo na mi si ke be ne wo ŋkɔ la yɔ ma wo ŋutɔ wo feel na dzideƒo aɖe le nɔnɔ wo si kpakple fafa aɖe gena ɖe dzime no nenema ke wɔmee ke ne wo hã ne to ŋkɔa ne woyɔ ŋkɔ ma na woa fafa dzideƒo aɖe nɔna asi o be yebe ŋkɔe nye yi loo. Nenema tututu. Abe nya leke na nye ƒe gbeŋkɔe nye esetumte. Esetumte egɔme nye be esea ne ɖom ɖa etumte na homu tu ne ya ƒo hã lokome mumu ge kɔa agatsi tre afi yi ke mele. Ŋkɔ ya esetumtea wotsɔe nam ɖe susu yi ta be danye dzivi gbãtɔa ƒe eve yi ko trɔ megbe. Eƒe vevelia ne danye dzia ŋkeke eve megbe kɔa yi ko yi hã trɔ megbe. Enye nye vi etɔ̃lia ne danye. Ta ye metsi va ɖo gbe ne metsi va da asi ne egbea miɔ ŋutɔ mienye kpɔm egbea ŋkɔ ya wotsɔ nam tso ɖevi me ke be setumtea nye ŋutɔ mexɔe ɖe akɔ ne woyɔ ŋkɔ ma na ma edzɔna dzi na ma aleke gbegbe be setumte nye nye ŋkɔ ta na ma ɖe yɔ setumte na ma menye susu yi tɔ setumtea yɔm nam kpakple nye hã menye susu yi ke ta me setumtea tɔm ɖo. Davi mawo si meɖe kuku ŋkɔ mawo sia ɖe egɔme ɖe ate ŋu aɖe gɔme na mi. Afi ma ɖe nye ŋkɔ me be mawo sia. Medzi be ma tsã. Ekpɔ be mi va tsi gbedzi. Ne wɔ ko mi va ŋkɔ aɖewo na mia viwo abe Proximity ene alo My Redeemer Liveth. Ŋkɔ mawo katã va nye ŋkɔ eʋetɔwo woƒe viwo nam fia. Gake ele be míado dzidzɔ ɖe mía ŋutɔ míaƒe local names wo ŋu abe nye ŋkɔ Mawushi ena. Nye ŋkɔ ŋutɔe nye ele Mawushi me. Ne abe enuwo kpeke wòle agbe ma, nye ame believe be ɖe nye ŋkɔ enye dzifanu. Enye dzifanu. Abe ne nuwo kpeke woa nanya be ɖe kokokokokoa nu ɖe sia ɖe ne gbi ne Mawu ƒe asi me koa egbɔna nyonyo ge. Nenema nye nema nye hã mese nye ŋkɔ mee ma. Gake ne time ya menɔ Aŋlɔga secondary a medze si ŋutsu aɖe ŋutsuvi aɖe yɔna be My Redeemer Liveth. Ye meva nɔ ɖokuinye biam be ɖe leke meke nɔ anyi ename ɖe evia be My Redeemer Liveth. Ŋkɔ gbãtɔ koe ma lo. Last name agɔ hã mekpɔ va aɖe ko. Ah, heme mi last name gbɔ kpɔ ge gbɔ. Just first name ko wɔ ge mi ala gba ko because last name aɖewo lia o tri akɔ, o lolo. Ta mi afima mi ashika ge hema ŋuti o lo. SB Don wo nke nye o ƒe gbe ŋkɔ. Oh, saleke miatɔ mi nya ne ya. Nya nye ŋkɔ nye Eganke. Saleke mi se ŋkɔ ganke aɖe ne zu be wo ŋutɔ le nye eʋegbetɔ ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ etsimake ye wobe ganke aɖe leke le se gɔme ɖoa? Eganke. Eganke. Ega Ega menue ke. Oh, okay. Le se gɔme. Yeah. Eganke. Ye ne mekpɔ fi ke metso kple fi ke meva ɖo kple fi ke yi me la, nye ŋutɔ mekpɔ be ŋkɔ ma etrɔ nye agbe. Yi ke be ne zu be me nu ɖe sia ɖe wɔm fia, ne zu be ne me zɔzɔm ɖe game le gome na moa, awɔ se be aya le ƒoe me ene. Kple nu ɖe sia ɖe ke me tsɔ asi le koa, ke yayra va na dzi ko eganke. Ta mama nye etsɔ ŋkɔ ma na. Ta ne zu be ne zu be etɔ nye yɔm be eganke alo ŋkɔ nyo sugbɔ eɖe ke nye enye dzidzi. Oh, enya ke nye ya. Ese me. Ta be ne zu be togbɔ be le ɖe nyɔnu aɖe fia ko ye ne zu be wɔna ɖo le ko ye ne gbenya gblẽ nyɔnua ko wɔna ɖe dzi na wo aɖe. Ke wɔ ɖe ŋka, ewɔ ɖe wo dzidzi. Tututu. Le kpɔe. Tututu. Ta nye ŋkɔwo sugbɔ eye nye ŋkɔ woɖoa mi, ye wotoa mlima. Ta ɖe eganke, xixia me mi ɖo fia game ŋue ke. Ne nu ɖe sia ɖe le be awɔ fia ɖe, ne game le asiwò mewɔ go ɖe. Nyateƒe. Mi togbɔ be mi Mawue nye mía gbãtɔa, vɔa ke ne zu be ga le asiwòa, nàgate awɔ nu sugbɔ. Tututu. Ta ŋkɔnya gɔmee ma, eganke. Akpe ɖeka mada ne fofonye nye be menam yevugbe me ŋkɔ o. Yevugbe me ŋkɔ mele asinye o. Ta mada akpe ne fofonye ŋutɔŋutɔtɔ be menam yevugbe me ŋkɔ o. Menɔ ɖevi ma eɖe fu nam because ne meyi fi sia afia, nye veliwo katã yevugbe me ŋkɔ le wo si. Ame sia ame vivi dom ɖe woƒe yevugbe me ŋkɔ ŋu. Gake nye ɖeka nu va biam nye ŋkɔ ko me be Mawu si ko ame sia ame be ŋka. Gake egbea afi ya mele fia ne amewo biam be nye ŋkɔ ɖee meyɔ nye ŋkɔ. Meyɔnɛ kple dzidzɔ aɖe kple pride aɖe. Ta tɔgbuiwo ɖo ɖi ŋkɔ aɖewo le asiwòa? Ŋkɔ kawoe nèganya? Aba leke magblɔe. Wo ŋutɔ nya be ne fofo tso tribe bubu me ye dawo hã tso tribe bubu me, I have na tribal names vovovo. Fofo nye tso Nigeria, danye tso Ghana. Ghana wo dzim ɖo. Ta Nigeria be tribal names wo hã le asinye. Nenema ke hã eʋe ŋkɔwo hã le asinye. Yevugbe me ŋkɔ abe Michael amewo yɔna na me na Michael la This is WGHC 98.3 FM. Ne me dogo ko ke me va de kɔ. Ne me dogo ko me ƒo ma ɖe. Ne me dogo ko ma ɖe ƒom. Ne me va ƒo ma, enyana be complaint sɔŋ koe vana. Ta Michael ya nya me tɔ na. Medze Michael atɔtɔ tso eƒe wuiene kɔ yi ɖe eƒe wuiatɔ̃ dzi. Ta ye me va Michael atɔ ma, eva na be ekɔdada hã va reduce. Ta nye nya leka nye hã tso ɖevi ma ʋegbe ŋkɔ, yevugbe me ŋkɔ menɔ asinye o. Oh, okay. Ta ye me va tsitsi ma, ye bo ekɔdada na aɖiɖi ɖo akpɔtɔ lo. Ye na nye hã wova ko yevugbe me ŋkɔ nam lo. Gake nya yevugbe me ŋkɔ nya me kɔ ne yra na vie. Ne wobiam kɔ, ŋutɔ nye. Meyɔna nye tribal name godoo, eʋe vidzidzie menye, abe mía katã ene. Godoo. Míatɔ WGAC 98.3 FM ya sem ne. Miele. Your voice, your music, your station. Migaka shi mɔ ŋu mi trɔ gava ehoɖoɖo na mi loo. Aho. Agbeme ye agbeme ye nagbeme nyawo tu aƒe anya mele ɖinyelawo pete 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 kpɔ le agbeme beke meku migaxa nu o miawɔe sẽŋu lo miawɔe sẽŋu ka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  ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le. Ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le ne nu ɖe le mia si miwɔe na ma miwɔe na ma miwɔe nam miwɔe nam lo aƒe nye ɣeyiɣi ne de yalele. Ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le ne nu ɖe le mia si miwɔe na ma miwɔe na ma miwɔe nam miwɔe nam lo aƒe nye ɣeyiɣi ne de kunu me yewe negasie megbe nyawo. Yalele. Ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le ne nu ɖe le mia si miwɔe na ma miwɔe na ma miwɔe nam miwɔe nam lo aƒe nye ɣeyiɣi ne de kunu be yewe negasie megbe nyawo. Mitsɔ seƒoƒo tsi henye na makpɔ le agbeme. Yalele. Mitsɔ seƒoƒo tsi henye na makpɔ le agbeme. Le dzigbezã nye dzi. Mido dzidzɔ kpli ɖe tanye, menye hede nyuie nam o. Miagakpe nam o. Dzidzɔ le ŋuifafa me nam o. Yalele. Mitsɔ seƒoƒo tsi henye na makpɔ le agbeme. Le dzigbezã nye dzi. Mido dzidzɔ kpli ɖe tanye, menye hede nyuie nam o. Miagakpe nam o. Dzidzɔ le ŋuifafa me nam o. Yalele. Ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le, ne nu ɖe le mia si. Miwɔe na ma, miwɔe na ma, miwɔe nam, miwɔe nam lo. Aƒe nye ɣeyiɣi ne de. Kunu be yewe, negasie megbe nyawo. Nu ke ma ɖu ezu dɔ, eke na lé ŋu ma fɔ tsɛ ezu dɔ. Yalele. Nu ke ma ɖu ezu dɔ, eke na lé ŋu ma fɔ tsɛ ezu dɔ. Manɔ wo wuie ke dzi va se ɖe ɣeka yi. This is WGHC 98.3 FM. Yalele. Nu ke ma ɖu ezu dɔ, eke na lé ŋu ma fɔ tsɛ ezu dɔ. Manɔ wo wuie ke dzi va se ɖe ɣeka yi. Dɔ ɖe nya ɖe. Yalele. Ku ne ma ɖi agbemewo kpɔe le, ne nu ɖe le mia si. Miwɔe na ma, miwɔe na ma, miwɔe nam, miwɔe nam lo. Aƒe nye ɣeyiɣi ne de. Kunu be yewe, negasie. Thank you. FM, Chicago's number one African music station. Nyaselawo miefɔna ma. WGAC 98.3 FM, your voice, your music, your station. Meka ɖe dzi be miawo hã minɔ ɖum kpli mi mia gbɔgbɔtsiwo do tsi ƒo nye le afi ya. Gake mi dzi be mia entertain mi, miakpɔ dzidzɔ ɖe mia ŋu, miado vivi ɖe mia ɖokuiwo ŋu, mia nɔnɔewo ŋu. Eʋe program aɖeke mele America afi ya o. Miawoe dzi be miakui vɛ fia. Ta mi do vivi ɖe mia ŋu na miaƒe program ya nano mɔ dzi na mi. Egbea mi eʋe ŋkɔwo me ɖege kple nu tae ame aɖe ana ŋkɔ ma evia lo. Gake ŋkɔ aɖewo lia wole very special. Abe ne wone ŋkɔ evia edo. Ne wona o ŋkɔ edoa ke fia be enye evi ŋutsu ke dzɔ ɖe venɔviwo yome. Ye ne woyɔ o dofia ke fia be enye evi nyɔnu ke dzɔ ɖe venɔviwo yome alo me nenema ye. Nenema tututu ye. SB dɔn hã nke ne leke ne kpɔe. Sale ake mia ŋutɔ mi se ŋkɔ enea, ŋkɔ miame ʋe ŋkɔ woɖo ta ye woɖo amlima. Sale ake megblẽ do ŋkɔ ne. Ŋkɔ vovovowo le mia si gbogbogbo yi ke be nye hã meɖo ŋkɔ ɖeka le gia wobe agbe. Nke na be woadzi vi woakɔ ŋkɔ ne be agbe. Sale ke mi se tɔgbe ʋe ɖo ŋkɔ va yi enea ebe wodzi yi nɔ dzi vi gbãtɔ wòtrɔ megbe wògadzi velia wòtrɔ megbe. Nkata ne zu be amewo dzi vi ko amea trɔ megbe. Megbetɔtrɔa gɔme ɖe egɔme nye be amea megava li o eku vɔ kafla ye woado le fi ma. Gake eyawo míawo míame ŋkɔ megbea mi be agbe. Agbe. Meaning of agbe is life. Ne zu be Mawu na wò agbea, ame ɖeke mate axɔe asi o. Yi ke be mía nɔvi tɔgbe ehoɖoɖi o. Be Mawu nɛ agbe ta ame ɖeke megate xɔe le esi o. Gake hã míayi dzia ɖe, míɖo mía nɔvi aɖe le kame. Sister Love, nakpɔ gbɔ. Ame aɖe le mɔ dzi fia, meɖe kuku ewɔ ame ke. Enye aƒetɔ akplɔmada, meyɔyɔm tso Belgium. From Belgium. Wow. Tɔgbi akplɔmada. Aƒetɔ akplɔmada. Ŋkɔnye nye aƒetɔ akplɔmada. Akplɔmada. Meɖe kuku akplɔmada gɔme ɖe. Ɛhɛn, enye ma. Yeah. Efo akplɔmada. Hello. Meɖe kuku ate atsi me didi Enyasemɔa. Ne nase mi le emɔ dzi boŋ fona dzi. Aha. Okay, medidi vɔ. Aha, ok. Meɖe kuku. Yeah. Wò ŋkɔ gɔme ɖe? Akplɔmada. Ee. Akplɔ ye nye spear. Ye nye ŋka? Ye nye Spear. spear. Akplɔ ye nye eʋã. Ok. Akplɔ ye mada. Ɛhɛn. Oh. Ta ne wodea ɖe wògblẽna ŋu. Do gblẽna nu. Nenema tututue. Ɛhɛn. Ta womeda nɛ o. Ta ye na woyɔnam be akplɔmada. Oh. Wow. Wow. Ta wò ŋkɔ gbãtɔe ma alo o surname ma? Ŋkɔ ma ye fofonye tsɔ na me ma. Godo. Wow. Meɖe kuku leke wò ŋkɔ have effect ɖe dziwòe? Hello? Yeah. Meɖe kuku ema nyabiabia me bena ɖe ŋkɔ wò ŋkɔ akplɔmada leke etɔtrɔ ka ye wòtsɔ de wò agbe me? Aha, enana be nyemelɔ̃na be mabi dzi o. Elabe dzibibia gblẽna ŋu sugbɔ. Godo Ta tututu. dzibibia le abe akplɔ ene. Yeah. Ne ede koa, ke eve gblẽ ŋu. Nenema ye. Ɛhɛn, se yi ma dzia etɔgãnya ɖe ŋkɔe nye akplɔtɔ ŋu metɔ akpe o. Elabe ekpea ŋu sesẽ. Godoo. Ebe negbe ɖeko agbɔdzago. Ɛhɛn, ta wobe akplɔtɔ ŋu. Akplɔa sa leke. Metɔ akpe o. Ɛhɛn, akplɔtɔ ŋu metɔ akpe o. Sa leke ne be akplɔmada. Ne le da akplɔa, eyi ke be ne zu be le bidzi fia, ne zu be le da gbe nane ko vɔ ko amea bidzi be o leke le da gbe nenema ke etrɔ zu akplɔ. Fifia ne zu be le gave da akplɔa, afia ɖewo le la da akplɔ, afia ɖewo le ma da akplɔ. Ta ye tɔgbi nya be ebe akplɔtɔ nu metɔ akpo o. Ebe ne zu be le nya kplɔ be yeatɔ yi koa, ke ɖeko le abɔdzago ya eye nye kpe, ekpe bliki. Ye koe ma. Godoo. Efo akplɔmada. Meɖe kuku enya ma ko nɔkɔ vɛ na mi alo enya bubu aɖe gale asi o? Ao, programme me like elododo le asinye zã kpakpakpa meŋlɔ ɖeka ɖe nua dzi na mi. Oh, beautiful. Meɖe kuku ɖe. Meɖe kuku ate akɔe ɖo ɖe mi le email hã ma. Ne miate. Ah, okay. Alo ate aɖo yi katã ɖe mi ne miaxlẽ nyuie ne miase gɔme da ɖi. Ye wònye be ʋegbea menya xexlẽ na mi tutu o, ta magblɔ ɖeka na mi ko ne matsi ŋua. Yo. Etɔ koklo be ɖe. Yemewɔ vɔ̃ etɔ ne tɔ nakplɔ ye be azi o. Gbeɖe. Meɖe kuku etɔ koklo be ɖe. Yemewɔ vɔ̃ tɔ ne tɔ nakplɔ ye be azi o. Mako ate ana mi example aɖe tso elododo ma ŋua? Ma ɖe gɔme ne mi. Aha, efɔ be yeaɖe gɔme. Aha, ebe eye nye tɔ koklo. Ebe ne ye da azi ɖe, imɔ vɔ le tɔ ŋu ɖe, ne wòakɔ ema zi akɔ dzo. That means when leke yɔna etɔ koklo guinea fowl. Yeah, guinea fowl. Yeah. Ne zu be guinea fowl, when guinea fowl lay eggs beside a river, he has not offended the river to take the eggs away. Okay. Alo me nenema ya? Ye koe ma. Etɔ kokloa enye mi river fowl. Yeah. Oh, efo akplɔmada. Hello, sister. O nu dzodzi nam ŋutɔ be eyɔ mi tso Belgium. Meɖe kuku gblẽ ne eʋetɔwo le afi ma hã nɔ kpɔ mi. Nɔnɔ miayɔm sia. Nyame de ɖe nye Facebook kple afi sia afi ne. Ne ɖe mete ɖe ŋua ma wɔ atu nɔ ŋutɔ. Mawu ne yrɔ wo beke. Oh, nye kple srɔ̃nye ya miakpɔm live. Awo, dada Mawu ne yrɔ. Maku srɔ̃ be Tɔya ko le ŋkɔ mía ɖi. gbɔ lo gake mi be ɖeko míese ge gba kokoko. Oh, akpe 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 akpe. Okay, eme Na gbɔ miadɔ gbe. Okay. Yo. Dada mi da akpe nɔ be nena eyi papa o le mía kpɔm. Mawu ne yrɔ kete. Ne yrɔ miawo hã. Okay. Ɔyɔ ɖo na o ye. Ho. Meɖe kuku ma ɖe gale mɔ dzi. Meɖe kuku meke le mɔ dzi. Ku ŋkɔ nye nye Kofi Aflo. Gake woyɔnam be Martin. Kofi Aflo. Yes. Meɖe kuku efo Kofi woe zɔn loo. Yo. Meɖe kuku mía gbɔ fa. Okay. Meɖe kuku fo Kofi ate atsi ŋua ne nàse mi le wò fona dzia. Okay. I will do that. Ee. Yo. Hello. Hello. Mekwe wa Yes. meke. Ekunkpe nye Martin Kofi Aflo. Oh, okay. Mi suna ke ɖe mi lost o. Akpe be egale mia ŋtsi. Meɖe kuku woƒe gbeme ŋkɔe nye ŋka kpakple gɔme ɖe ate ŋu aɖe woƒe gbe ŋkɔ na gɔme na mia. Well, dzɔgbevɔ̃etɔe ƒe gbe ŋkɔ mele asinye o gake woyɔnam be Kofi. Elabe wodzim Fiɖagbe ta woyɔnam be Kofi. Akpe. Meku fi ke ne yɔ na mia yɔm tsoe. Cincinnati, Ohio. Cincinnati, wow. Míeda akpe be ne se mía ŋkɔ abe alia Facebook na mí mí message a spread ma meɖe kuku hã na spread a message na mí na amewo na akpɔ nu yi míaʋɔwo hã míewɔwɔm le ablotsidua ma fi ya loo. Míeda akpe be ne yɔ loo. Kura gɔ̃ hã ho. Oh, akpe. Akpe akpe no Mawu ne yra wò sia. Okay. Well, nye hã lododo ɖeka le asinye. Okay. Okay. Wobe ahlɔ̃e medoa anyifɔkpa o. Ahlɔ̃e medoa anyifɔkpa o. Mekɔkɔ egɔme ɖe. Egɔmee nye be ne ɖo wò ŋusẽ mesu nane ŋua, mègatsi dzi be yeawɔe o. Okay. Nyateƒe, nyateƒe. Meɖe kuku elo ya nɔ do fia, meɖe kuku ŋlɔe na míaƒe comment ate ɖe. Ɖe míate ava míava ku gɔme nyuie ne mígawo lododoa, míagagblɔe. God will give all the credit to you sia. Thank you. Akpe akpe na dɔgbe he. Eho ɖoɖo na wo loo. Yo, bye bye. Yo, bye bye. Next caller. Hello, meɖe kuku ewoe ame ke le mɔ dzi fia. Míagbɔ fa. Hello, meɖe kuku woyɔnam be Xɔla. Xɔla, oh. Xɔla, ŋkɔnye nye Xɔla. Gake nye alododo aɖeke mele asinye o, gake mekpɔ mi le Facebook, I was so happy and excited. Oh. Mayɔ mi, ma say hello, ta miawoe dɔ wɔm. Akpe, meɖe kuku, sister Xɔla, meɖe kuku Xɔla gɔme ɖe. Savior. Savior. Meɖe kuku leke ŋkɔ ma wò dɔ ɖe ŋutiwòe. Wò le wò agbe me. Le nye agbe me. Well, ena be because of nye ŋkɔ ta be nye ŋkɔ ɖi ŋutinye ta ame ƒe nu wɔ nublanui nam ta ne eyi sue ke ma ɖu hã ne le asi me kpɔ ma ame aɖe nane ame aɖe hiã ma I just give it out, I just. Mawu ne yra wò, Mawu ne yra wò be Mawu ƒe dɔ koe ma wɔm nèle. Amen. Meɖe kuku fi ke nɔ yɔyɔm tso. Me Virginia. Virginia. Mawu ne yra wò pete. Sister Xɔla, meɖe kuku gblɔe na mía ʋetɔwo ne wose míaƒe program ya. Ne abe mi te hit number ɖa, ke mi te show a continue ge. Ne mi te hit number ɖa, ke wo mía ɖe ge le mɔ dzi. Ta meɖe kuku gblɔe ne ʋawo, gblɔe ne wò ahiãviwo kple srɔ̃wo katã. Oh, ahiãvi mele asinye. Oh. Mawu ƒe vi medze nye mɔ. Ke esrɔ̃ ya lia? Ao, nyemele srɔ̃ kpɔ. Oh. It's okay. Megavɔ̃. Ne gbegba mie godo ge koa, mia dzi ma ɖe no. Fia me ɖo fifia, Mawu Yesu nye srɔ̃nye ta. Amen, amen. Yesu nye srɔ̃nye ta. Me share ge o, me share ge ne nye ƒe nyewo katã. Akpeno. Sister Xɔla ne ɖe nele ŋunye fia ɖe, ma wɔ atu no ŋutɔ. Amen. Mawu ne yra wò pete. Na dɔgbe. Yo, akpe, bye bye. Bye. Nyaselawo akpe na mi be mi yɔ Ofo Kofi Martin from Cincinnati, Ofo Akplɔmada from Belgium, kple Sister Xɔla from Virginia. Akpe na mia katã be mi yɔ. Mekawoe le Facebook dzi hã fia? Fifi le fia Pearl Atipo, Tipolash Atipo, Christian Chikata, Esther Ellen, Nazil, Helen Yayira Kpeli. Helen Yayira Kpeli last week mi kpɔ mi ɖo ŋku dzi be kpɔ mi yenye zi gbãtɔ ne kpɔ mi. Egbã hã ekplɔ Nazil ɖe ŋuti ye mia katã mi mia kpɔm lo because Nazil bia biabia ɖe ye ne ɖo ŋuti nɛ. Akpe no. Sista Rita, Semakɔ, abe alea ŋutɔ nènɔna mía ŋuti ena, gashiagame nɔna mía ŋuti ne míeʋu mɔ kɔa, ele mía ŋuti. Akpe no. Miss Sena, wò hã le mía ŋuti. Jubi Fiadzigbe, hi guys. Man like Jubi, we miss you. Esther Allen, how are you, sister? Meke hã. Hope Senyo. Ofo Senyo, Hope Andrews. Esther Allen, I like the song. Sly Kujo, Tipolash Atipo, Pearl Atipo, Pat Asma, kple meka, Nazil. Ransford hã mía kpɔm. Ransford etsi megbe ŋutɔ, lo fi ke nele. Okay, Nyasela, WGAC at 98.3 FM, your voice, your music, your station. Don't touch the dial, we'll be right back. Neimbetɔwo ɖe be nyawo malɔ̃ wo la xɔ ku wo gbeɖe o alele. Nyawo ye mi la gbɔ ye mɔti mɔti gbɔ. Neimbetɔwo be nyawo malɔ̃ wo la xɔ ku wo gbeɖe o alele. Nyawo ye mi la gbɔ mɔti mɔti gbɔ. Neimbetɔwo ɖe be nyawo malɔ̃ wo la xɔ ku wo gbeɖe o si. Nyawo ye mi la gbɔ ye mɔti mɔti gbɔ. Neimbetɔwo be nyawo malɔ̃ wo la xɔ ku wo gbeɖe o si. Nyawo ye mi la gbɔ mɔti mɔti gbɔ. Nyawo ye mi la gbɔ. Mɔti mɔti gbɔ. Vérité mi la gbɔ ayi. Mɔti mɔti gbɔ. Nyawo ye mi la gbɔ. Mɔti mɔti gbɔ. Me nyawo ye mi la gbɔ ayi. Mɔti mɔti gbɔ. From the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Nyawo ye mi la gbɔ ye mɔti mɔti gbɔ. Omutina waji yesu ya kpɔ gbeɖe o ye o va le dzame butɔmɔ meyo o. Nyawo ye mi la gbɔ mɔti mɔti gbɔ. Omutina wakpo ya bada to ye ŋuti o ye o va le gbame butɔmɔ meyo o. Nyawo ye mi la gbɔ ye mɔti mɔti gbɔ. Omutina wakpo ya bada to ye ŋuti o ye o va le gbame butɔmɔ meyo o. Nyawo ye mi la gbɔ mɔti mɔti gbɔ. Nyawo ye mi la gbɔ. Mɔti mɔti gbɔ. Vérité mi la gbɔ. Mɔti mɔti gbɔ. Mi la gbɔ. Mɔti mɔti gbɔ. Vérité mi la gbɔ la. Capitaine amebe unona bateau ɖeka me wula. Ewọ́n la gbà ye, ewọ́n la gbà yo, ewọ́n la gbà ye. Capitaine amebe unona bateau ɖeka me wula. Ewọ́n la gbà ye, ewọ́n la gbà yo, ewọ́n la gbà ye. Kagungun kagungun. Naso, naso. Kagungun kagungun aye. Naso. Nembe gamuku ade. Ekala so aye. Nembe gamuso ade. Ikola kwa yo. Kagungun kagungun. Naso, naso. Kagungun kagungun aye. Naso. Nembe gamuku ade. Ekala so aye. Nembe gamuso ade. Ikola kwa yo. Nembe ta o debe ya o malo ola oku okide o alele. Nyawo ye mi la gbɔ ye mɔti mɔti gbɔ. From the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Nyawo ye mi la gbɔ mɔti mɔti gbɔ. Nyawo ye mi. 98.3 FM. Nyasalao, WGAC 98.3 FM, your voice, your music, your station. Nyasalao mi kpɔ be tɔgbi hoɖoɖiwo bla akpagba akpa katã gegeme ŋu menya gɔ hã va akpa gegeme nenemae mi dzimegba ŋem ema nenemae mi dzimegba ŋem na mi ema. We are having so much fun here in the studio. Egba mi be mi eʋe ŋkɔwo examples wo nage kple woƒe gɔmeɖeɖewo da tɔgbi hoɖoɖiwo ŋkɔ aɖewo le asi wɔ. O ŋkɔwo li hama hama hama. Abe ale mi ŋutɔ mi nya na be kple alea mi tsɔ gblɔe tso gɔmedzedzea eʋe ŋkɔ nye ŋkɔ tɔxɛ aɖewo ŋkɔ dami aɖewo si ke be ne woyɔa amea ne ŋkɔ yɔm na ma amea be dzi dzena me si ke be wò ame yi ke ne to ŋkɔ ma hafi wo hã nalɔ̃ ɖe ŋkɔ ma dzia wo hã wò dzi nadze me mia hafi nalɔ̃ ɖe gbea dzi hafi nalɔ̃ ɖe yɔyɔ la dzi. Ŋkɔ ɖewo li abe Dzifa. Dzifa egɔmeɖeɖe kpuie koe nye comfort alo peace at heart. Dzifa nye ame aɖe yi ke ne ehiã be yewo dzime nafa, yewo dzime kɔna ɖe amewo ŋuti. Nenema ke nye ame aɖewo hã wo ŋkɔ nye Eli Kplim. God is with me. Eɖewo hã be God is with us ke nye Eli kpakpli mi. Emafa, it is calm. Eyra mi kpakple Eyram, God has blessed me. SB Don, ŋkɔ aɖewo le wo hã si nakɔ adze fia akɔ ge ɖe mɔ dzia. Sale ke miatɔ mi se ne ŋkɔ le gbogbogbogbò eye eʋe ŋkɔ woɖoa mlima. Ʋe ŋkɔ lolo, ʋe ŋkɔ nye yayra. Kple be ne zu be mi se ʋe ŋkɔ la edzidzɔame eye ame yi ke wole ŋkɔa yɔna hã dzidzɔ nɛ be o ye hã ŋkɔa dodoe le esi. Ŋkɔ aɖe hã gale fia mi le yɔyɔm be blanui be patient slow blewu patient slow bubuna ye bubune kple bubunea egɔme nye be le yovogbe mea ebe hero unto him. Yeah, okay. Nyaselawo. Tɔgbi SB Don ne ma na mi ŋkɔ aɖewo. Eʋe ŋkɔwoa, usually a wobe woyɔna wo be wonyena unisex. Nyɔnuwo te ŋkɔ na ŋkɔ ma, ŋutsuwo hã te ŋkɔ na ŋkɔ ma. Gake ŋkɔ aɖewo lia, woawo le special. Ŋkɔ abe Atsu kple Etse. Ye nye venɔviwo. Ye Etse nyena ɖevitɔ ye Atsu nyena tsitsitɔ. Gake ŋuti ya menɔ enyame hem kple ame aɖea, ame aɖe nɔ gbɔgblɔm nam be ne wo venɔviwo dzi ma, ame yi ke dona gbã ye nye ɖevitɔ ye ame yi ke eva vevelia ye nye tsitsitɔ. Ta nya nye me se enya ma gɔme o. Ne ame aɖe se gɔme ate ŋu aɖe me na mi, ate ŋu ayɔ mi. Miaƒe number to call la ye nye 773-942-7167. Meke nye tsitsia ye meke nye ɖevitɔ. Hafi no be wobe ne woyɔ ame aɖe hã be Adika. Adika ye nye evi gbãtɔ ne esrɔ̃ yi ke ne ɖe vevelia. Hema hã nye me se gɔme o. Gake ɖevi ko mi nye le afi ya. Mi gbagba dzem be míawɔ eƒe program ya wònyo ta ne abe ame tsitsi aɖe mía ŋkɔ sem fia ate ŋu aɖe me na mía. Meɖe kuku yɔ mi ne nàde dzi ƒo na mi, ne nàfia nuwo mi, ne nuyiwo gɔme hã mi gɔme sem afi yɔ, ne miaɖe fia mi. Tɔgbi Hoɖoɖio, ŋkɔ ɖewo gale asi wɔ. Ŋkɔwo li fũu. Ŋkɔa ɖewo li abe Dzigbɔɖi ena. Medze si ame aɖe, amea ŋkɔe nye Dzigbɔɖi. Gake amea megbɔna dzi ɖi o. Nye menye ŋkee na fi o. Evɔ dzigbɔɖi abe ale nye ame se gɔme na, it is to be known as patience. Na gbo dzi ɖi, nu sia nu wɔm ne la, na wɔe kple dzigbɔɖi. Gake amea medze si ame ŋkɔ menye ye megbɔna dzi ɖi o, gake ŋkɔe nye Dzigbɔɖi. Nye mese gɔme o. Nu ma te míeko program ya vɛ be ɖe ne amewo ke ne mia ŋkɔ se ma, ne miawo hã miedze si ma ɖewo si ke be wobe ŋkɔ meɖi wo ŋuti oa, miawo hã miayɔ mi ne mia aku me kpli mi loo. Ŋkɔ ɖewo gale asinye afi ya abe Fafali kple Fafa. P efia be peace, calmness kpakple Gameli. Nye sister ɖeka ŋkɔe nye Gameli. Meka dzi be míakpɔm at this time fia, sister Gameli. Ne míakpɔm a, ehoɖoɖio no loo. Nɔvinye ɖeka hã ŋkɔe nye Kafui. Hafi nɔvinye aɖe be vi hã ŋkɔe nye Kekeli. Ta ŋkɔ li fũ. Kafui afia be mikafu Mawu ɖa. Kekeli hã afia be there is brightness. Ta eʋe ŋkɔa woli hamahama. Abe alea Davi Mawu si gblɔe ene be eʋe ŋkɔwo nye ŋutsuwo te ŋkɔ nɛ, nyɔnuwo hã te ŋkɔ nɛa. Eʋe ŋkɔa nane wònye hã ne kpome hã eʋe ŋkɔwo katã wo katã woko Mawu ŋuti ye wo katã hã wonye Kristo be ŋkɔwo. Mehiã kokoko be nàtso yevugbe me ŋkɔ hafi nàgblɔ be Christian name le ye si o. Fɔ eʋe ŋkɔ ne eʋe ŋkɔ le asiwòa, eʋe ŋkɔwo katã ne le mía si afia kpakple xewo katã yɔm mi katã miela kpakple xewo katã kpɔm mi le mɔ dzia, miakpɔ ge be eʋe ŋkɔ yawo katã woko Mawu be ŋkɔ ŋuti. Davi Mawu siwo hã le ke ne kpɔ tso ŋuti. Menɔ tsitsi ma mo nɔ nye biam be what is your Christian name? What is your Christian name? Menɔ gbɔgblɔm no be my Christian name is Mawusi because Mawusi ya ma church ŋkɔe. Mawu ƒe ŋkɔe. So that is a Christian name. Mehiã kokoko be ŋkɔ na nye yevugbe me ŋkɔ hafi wòanye Christian name o. As long as it glorifies God, nya me feel be Christian name alo SB Don leke nɔ kpɔ tso ŋu. Nenema tututu ese be aleke ne gblɔe do ŋkɔ nea, Mawu ŋkɔ yiwo ke eʋeawo tsɔna le yiyi sugbɔ mea, ekafuna Mawu ŋkɔ. Makafui, madoe ɖe dzi, elolo kple tɔwo pete. Mawu ko, Mawu ɖeka ŋkɔ ko dom mi le ɖe dzi. Se aleke ne gblɔe do ŋgɔ ne tso venaviwo me ɖeɖe fia ŋkɔ mea, nyateƒe eye nyateƒe matrɔmatrɔ wònye. Wobe le kpɔ be ne zu be blema me va yia, ne zu be mi kple ame tsitsi mi le agble yim alo mi le afi aɖe yima, ne le ŋku ɖe nu ŋutia, ame tsitsi megblẽna ɖevi le megbe dome o. Gbeɖe o. Ame tsitsi enana ɖevia nɔna ŋkɔ. Wòanɔ megbe nɛ. Wòanɔ megbe nɛ. Ta ne zu be wobe venɔvia, wobe atu kple tse. Ne zu be atue nye na tsitsitɔ ye etse nye na ɖevi. Ta etsɛ ewo dona ɖe ŋkɔ. Ekpɔe. Ta ne zu be edo ŋkɔa, ebe yi na be kpɔ ɖa ɖe leke ŋgɔa le ɖo. Hafi mava. Hafi mava. Ko edo megbe. Oh, okay. Ta ma ta yewo gblɔna be ya ame tsitsiwo gblɔna be ame ye tsitsitɔa ye nye ame yi ne va do le megbea. Megba, okay. Ese gɔme. Okay. Ɛhɛn. Okay. Ta ne wogblɔ be venaviwo ame yi ke ne nye tsitsitɔa ye va dona le megbea nyateƒe matrɔmatrɔ wònye. Oh, I see. Nyaselawo, SB dɔ ne ma eku nyame na mi fifia me sɔ gɔme nyino be atsu kple tsi ame yi nye tsitsitɔ ame yi nye ɖevitɔ gake ma ɖe le afi ma ke gɔmesese bubu le asiwo hã meɖe kuku ate anyɔ mi le 773 942 7167. Ŋkɔ vivi aɖewo gali abe Dela Dem, The Savior Has Redeemed Me, Delali, The Savior Lives, alo ɖe sia ɖe nyo, All Is Good, alo Dziɖeɖi, Comfort. I know Dziɖeɖi ta miame no mawo li woyɔnɛ be Cardinezo. Dziɖeɖi, you were giving me a lot of comfort akpeno. Delali, The Savior Lives, Agbemebiase, Life Cannot Question Destiny. Ŋkɔ ʋegbeme ʋegbe ŋkɔwo vivi ŋutɔ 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 ŋutɔ. Ŋkɔ vivi aɖe le asiwò me ɖe kuku yɔ mi le 773 942 7167. Meko announcement aɖe le asiwòa tɔgbi hoɖoɖio. Ee, announcement ɖeka le tɔ me fia. Wobe the governor of Illinois, ne ele ne nye Illinois citizen alo ne have Illinois ID, sike be aƒe le asi le Illinois. Ne vi le asiwoa, wobe governor of Illinois award $75 million be ɖeviwo katã na yi ɖe school for free. Ta ame ɖe kuku sia ku ya ta ame ɖe kuku sia ku ame yiwo katã ne program asem fia ne mi le Illinois koa mi dze agbagba ne mia ayo phone number ne miava xɔ form lo alo ale yi ke miawɔ ne form ana ke mia sia ne miana mianya $75 million ye governor award be ɖeviwo na yi ɖe private school. Most of these private school wo katã wonye Catholic school, so ta míeɖe kuku mitsɔ fɔ ɖe nyea ŋuti kaba hafi ne application na awu nu lo. Application a ele me ele tso fifia ʋu keke va de asi ne December be nuwuwu ta ame ɖe kuku mitsɔ fɔ ɖe application ya ŋuti kaba lo. Nyaselawo, ne abe mie sign up for program ya yearly a woga mia evaluate ge woga mia evaluate ge every year ke miagagbugbɔ aga register ɖeviwo. Enu nyuie ya be ɖeviwo nɔ de suku nyui mogakpɔ domi suku mawo de go ɔde Catholic school o ta ne abe mi dzi be yewo ava pick form a form wo sugbɔ ɖe afi ya le studio me miava afi ya miaƒe address a nye mi le 50, 55 45 54 North Broadway. Le Chicago. Alo miate ayɔ mi le studio a mia na mi miaƒe nɔmba nye 773 829 1032 ne miava and stop by to pick up the forms. Forms wo le afi ya tatata ne mi va miadzi is free of charge ne miadzi NK alo miadzi Alinko alo Black Jesus alo mía dometɔ aɖe nabia mía ta kɔ mi vava ge míakpe ɖe mía ŋu. Enyaselawo, WGAC at 98.3 FM, your voice, your music, your station. Don't touch that dial. We'll be right back. SB Don, whether in Kafia. Sale ke miatɔ mi nya ne egbea Chicago le so nice yi ke be weather nyunyuie vɔa ke meɖe wòxɔ dzo vɔa ke edze be ne zu be ne dodoma eye gane ne ƒoƒom fia fifia eƒo fiẽ gasieke miti 26 yi ke be ne ame yiwo ke ne dɔ me yi ge fiẽ ya edze agbe be nadzra ɖo nyuie ne na bla go mede wòfa nyuie o vɔa ke dze agba na bla go yi ke be ne zu be eŋusẽ le asiwò ele mía ŋkɔ sema ele le lãmesẽ mea adzɔ dzi ne mi be wò hã nànɔ lãmesẽ me. Fifia weather nye 52 degrees le egaƒo sia me. Wobe keke wòaƒo se be 10 nenea egbɔnɔ 56 ge vɔa ke mekpɔ de ha ɖo. Ta ne zu be ne dzadzra ɖo le dɔme yi wa dze agba na do awu nyuie. Mawu ne yrɔ be ne le mía ŋkɔ sem le WGAC 98.3. Megade megbe mía ŋu le wò zikpui sesẽ ne la nɔ wo ɖoɖoewo sue asem. Mawu ne yra mi. Yo nyaselawo míakpɔ ame kawoe le Facebook dzi fia. Fifi le fia Sena Linku ga míakpɔm, Rita Semekɔ, Don Kabi míakpɔm tso keke New York, Kofi Dosu, Tugbefia nɔvi, Juliana Roth, Efo Senyo, Tipolash. Egba mekpɔ be Star Helen ni he wo vɛ. Star Helen edze agbagba ehe Tipolash kpakple Nazio wo katã vɛ wo míakpɔm. Esther Mawue Mawu koe nya. I am Shadow Wayne wo hã míakpɔm. Charles E. Nɔgbe, Enoch Wode Wadame, Jemima Kpabli kpakple Kofi Hedagbui wo hã míakpɔm tso Dallas le Texas ke míawoe le míawoe le dɔ wɔm. Efose nyo be Mawu ƒe mɔ God's way. Meka hã. Helen Yayra Kpeli be good night guys, keep up the good work. Helen megadzo o lo. Kofi meka hã. Kofi Hedagbui, great show, keep it up. Watching from Dallas. Meka hã. Arabna Teiko is watching. Tipo Lasha Tipo, you're leaving soon. Kelvin Black Jesus, you guys do all. Hi Kelvin. Meka hã. Matt Amasimaku watching from Berlin. Okay. Akpe na mia katã be mi kpekpe mi te mia katã miaƒe ŋkɔ yɔ go gake mi da akpe na mi mi mia kpɔm mi gbɔna akpe da ge na mi megbe. Don't touch that dial. We'll be right back. City to the world. This is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Yeah. is WGHC 98.3 FM. From the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Thank you. Toɖolawo kpakple nukpɔlawo sia. Ah, míaŋutɔ mi miabe ale ŋutɔ míaŋutɔ mienya na gbɔgbɔtsi hetsi míaƒo abe nane ene. Loko míeɖiɖim ɖe eme. Ta ne míabe gbe wɔm abe mededem ɖe teƒe o abe alea míege ɖe mia dzi etsã nɔ míeɖe kuku mítsɔe ke mi gbɔgbɔtsi hetsi ƒo míaƒo. Star Helen, abe alea menua kpɔ me alɔ tsɔm gakea egale mía ŋuti. Last week egblɔ nya ɖe be míadze agbagba míawɔ dɔ tso time ŋuti. Míenu ƒom kpakple míaƒe producer alo nye koa míekpɔ be nua yim nyuie enyonyo ge ta megavɔ̃ o. Fifi lae koa medzidzi go koa míenui wɔ ge mí time change ge lo. Abe alea míawo ŋutɔ míenya na Tsugbefia nɔvie nyo emia kpɔm tso keke Japan ke nenema ke hã Kwame Alehegbe hã míakpɔm. Nyemenya fi tutue ya míakpɔm lo gake mekpɔ be eŋlɔ nane da ɖe enua dzi na mi ebe nice. Efia be enua dzi dzɔm nɛ hã. Nenema ke Star Helen hã asi kpe ƒom na mi be míagbadze me afia. Star Helen kpakple Tipolash efia míatɔ wònye mi dedicate show na mi efia. Míawoe le dɔ dzi, míawoe míakpɔm, míawoe dzidzɔ dom ɖe mía ŋuti. Nenema ke Jubi fiagbedzi fiadzigbe wo hã míakpɔm ye ega míakpɔ esia ya nɔ kpe nɔna mía ŋuti akpe no be anytime míabe nu ya ke fe mɔ no koa wo hã tena asi ɖe edzi koa ekpɔ na míado dzidzɔ ɖe mía ŋuti mía hã míase vivi afia lo akpe no. SB Don nya ɖe le asioa? Seyidzia akpe ko dem mi le ne mía nɔviwo, mía dawo, mía fowo, mía kpɔlɔ pete bena mi meɖe kɔ le mía ŋu eye miawo hã mi meɖe kɔ le mía ŋu. Mi da akpe ne mi keke be mi tsɔ miame yiyiwo le mía na se be ale ke wònye ne mia ŋutɔ mi dze si Amerika ma gbea se be aga me fia ame sugbɔ edze be miamlɔ anyi elabe mi fɔfɔ ge tsɔ ŋdi ayi dɔme. Vɔa ke mi da akpe ne mi be mi gu miame yiyiwo ɖe mía ŋuti ne miawo hã mi va mɔa nu eye mi te na mi yiyi eye mi yɔ eye mi bia hawo la mia hã miaƒo ha viviwo ne mi. Mawu ne yra mi se be ale ke mi le dzi le mía kpɔ me ne. Mi me megbe de ge le mía ŋu krɔ eta mia hã mi gade megbe le mía ŋu. Vɔ tsɔ yi dzia mi le kuku ɖe ne mi bena show ya wɔm mi lea voluntary dɔ wɔm mi le ta mi le sponsors wo dzi ta ne zu be ame yi ke dɔ le wo ŋutɔ asi o ye ne dzi be ya support mía ɖe dze agba na kɔ wo business ava eye míawɔ announcement nɔ ne mi sa wo market anɔ wa eye wo hã ne kpɔ vi ɖe eye wo hã ne kɔ nane kɔba kɔ le kpekpe ɖe mía ŋutia anye yayra ne wo bena migade megbe le mía ŋuti o mi ɖe kuku ɖe mi bena mia hã mi support mi in financially bena mía hã nu yiwo mi la be light bill kple enu yiwo enu klukluklu yiwo dzɔm mi le hele kpekpe ɖe studio ŋutia ne mi mewɔe wònyoa ke mi mete ŋgɔ yi go ta ne zu be mi dzi be show ne yi ŋgɔa mi ɖe kuku ne mi be mia hã miakpe ɖe mía ŋuti kple kɔba ne miakɔ do show ɖe ŋgɔ mi dzidzi be mia expand miame station hã ta na miadze agba miakpe ɖe mía ŋuti emo me keke ɖa Mawu na yra mi. Sister Love leke gbɔ wa le ɖo? Meɖe kuma ɖe le mɔ dzia. Oh, okay. Nyaselawo WGAC 98.3 FM, your voice, your music, your station. Ame aɖewo gale Facebook live ya. Sister Helen Yaya Kpeli. Meɖe kuku mi abe tɔgbi hododzo gblɔe na mi kpakple míaƒe CEO mi nyawo me kum tso time ŋu nɔ hive ŋgɔgbe na mi. Ne mia East Coast tɔwo kple amewo le teƒe bubuwo ne miate ŋu akpe ɖe mía ŋu ne miate ŋu akpɔ mi kaba. Sena Alinko hã be what about the time, Helen? Oh, okay, you can mama address via. This song is making me emotional, Helen said. Anya salam madala moji fia mada kuku awamake. Hello, Indi nami. Indi Zadola fia. Ah, perform ya la mi agbon ko nya we nam. Awenam. Mayom le Ghana, mayom to Ghana. Oh, Awenam. Program on Facebook. So I've been following you live. Oh, thank you. Program everything I'm to. Oh. Ngento for manuko do vivina nam. Oh, unko ha vivinto. Banto be seduji. Se ŋka? Ebe se ɖu dzi. Se ɖu dzi. Se ɖu dzi. Meɖe kuku ate akume na mia. Nke nke what is the meaning of se ɖu dzi? Se ɖu dzia egɔme kpui koe nye be Mawu ɖu dzi. Godwin. Amen. God has won. Ke nye Godwin ekpea? Oh, okay. Mawu ewɔe nam hã ɖe. Ewɔe nam a egɔme nye be Mawu wɔe nam. God has done it. God has done it for me. Okay. Yes, he has done it for me. Seɖudzia, it is unisex. Nyɔnua ta tsoe, ŋutsu hã ta tsoe. Nyateƒe. Ta si nye nyɔnuvie metsoe na. Oh. Ye vevelia hã, se ye nam. Se ye nam. Se ye nam. Yes. It Ye is God who egɔme has nye given me. It is God who has given me. given to me. Yes. Oh. Se ye nam. Meɖe kuku ne wole viwo ƒe ŋkɔ yɔm a medɔ dzidzɔ na woa? Ale gbegbe. Oh. Ale gbegbe. Labe eko Mawu ŋuti. Ne eyɔm kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti kɔmee ma. Ao, Ee. ao, ao, ao. Ye vevelia hã danye ƒe ŋkɔ ya nye mesi afi aɖeke kpɔ o. Ao, ma ku yue na mi. Dzra dzifa, dzifa ko mi nya. Gake ya ƒe ŋkɔe nye dzifa. Dzifa. Oh, dzifa. Dzifa. Ao. Abe ame yi ke meléna nu ɖe dzi me o. Ɖeko le faa ko. A very forgiving person. Eko dzi me na ame sia ame. Aha, dzifa ko mi nya zi geɖe. Ke eƒe ŋkɔ ɖe eɖi ŋua? Ee, eɖi ŋu. Yi ƒe dzime ɖo le faa. Oh. Ya lé nya le ne nya gblɔe ko evɔ. Evɔ ema. Evɔ ema. Tsɔtsɔke le me. Evɔ. Ye ma. Agbe Ye le ma. me. Mawu ne yra Agbe le me. Ee, Mawu ne yra mi. Abe la mi le adzɔge hã gake míɔ mi le keke Ghana fi ya ke. Volta region ni miaƒe ŋkɔ. Volta region, wow. Aku Volta region ba kpake ne le miankɔ sem le. Mele aŋlɔga fifi lae. Ehoe fifi lae fia mele aŋlɔga. Maku do gbe na nye ƒometɔwo katã nam lo. Aha, wò ƒometɔwoe nye meka o. Enya leka danye nye tameklohawo, mamanye nye dzikunuhawo. Gake gawu gahawo, ne gblɔ ne gawu gahawo be tɔgbi hoɖoɖo be do gbe no koa. Aha, ok. Koa wonya ge be nye velia vevie wonye. Yo. Police station aha afima godzi. Ewoe nam nyamadi. Nyamadi, ewoe nam nyamadi. Sista ewoe nam, Mawu na yra wo sia. Be miakpɔ tso aŋlɔga ke. Meɖe kuku gblɔe ne ame sia ame ne wonɔ mía ŋkɔ sem. Community. Oh, thank you. Community aɖe le Facebook. Oh. It's a group on Facebook. Ee. Aha. Oh, okay. Ya ma share le ko. Ye me mia follow. Yo. Oh, okay. Yo. Yo. Akpe na mi. Akpe no lo, Mawu na yra akpe mi no. wòado mi ɖe ŋgɔ. Yo. Yo. Ehoɖoɖo na wo lo. Ehoɖoɖo ne mi o. Na do hoɖoɖo na ame sia ame hã na mi lo. Yo. Wose Akpe. ge. Akpe bye bye. Ayo. Míatɔ to ɖo la ba la míaŋutɔ mie míaŋkɔ sem fia na. Míafo ɖeka hã gakpe ɖe mía ŋuti ga mía kpɔm. Medzi be míado gbe nɛ. Efo dzifanu agbenya. Ebe hoɖoɖoe loo. Ye be ho. Pastor Mensa the messenger ema lo. Where's our pastor? Mawu ne yra pete. Okay, nyaselawo, miga touch that dial o, miga trɔ gava kpuie. Nɔvi tsitre hafi nazɔ azɔli. Mɛ ɖeke menɔ anyi nɔƒe be yeasi ɖo. Nɔvi tsitre hafi nazɔ azɔli. Mɛ ɖeke menɔ anyi nɔƒe be yeasi ɖo. Neɖona gakotoku wuieve ɣleti kuku. Gake na be yeaƒle blɔminka. Neɖona pɔm blave ɣleti kuku. From the Windy City to the world, this is WGNC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Beyano bangam leti shaleti busunya busunya lo. Bosunyalo, bosunyalo, bosunya. Fokunya, fokunyalo, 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 fokunya. Netota poiti ple Benz second hand akpana. Bayano fakam leti charleti bosunyalo, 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 bosunya. Fokunya, fokunyalo, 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 fokunya. Lady Kukasha fatawo dapo. Kadeke mesusɔ naɖu nu natu xɔƒewo. Laba Texaco kple nɔviawo kpakpa megali o. Wo magble magble, wotsi garage. Benz magble magble, Benz tsi garage. Eƒle Benz, Agbana, Frigidaire, Agbana, Luciano Agbana, Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Le, le, le. Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Agbana bla me dafɔ kumelo. Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Vinye, Jaira Agbana. Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Jale, jale, le, le. Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Agbana, bosu. Agbana va glo fɛtɔ jagbo. Agbana. Agbana va glo. Julie, oh Julie, Julie, I don't pay now. Julie, oh Julie, Julie, I don't pay now. I don't pay now, then Julie, my girl, ya wa la la ya de ya di ya ba. I don't pay now, then Julie, my girl, ya wa la la ya de ya di ya ba. Kare que me la signota, ne to le panye. Vecino no are que me la signota, ne to le panye. Zagbenyi pe eyi olevo, na mesi pe nya ode osogbo. Zagbenyi pe eyi olevo, na mesi pe nya ode osogbo. Ebe mawie na me, mawie tia me. Oya neva zu, bien si claqué. Idɔ ka. This is WGHC 98.3 FM. Ɣleti tɔmegbe kasia nebe Yamaha, nebe Comfort, nebe Carolina, nebe Makina Loka. Ao ọ̀blẹ̀ o, foko fie ọ̀dọ̀dọ̀, foko fie ọ̀blẹ̀ o. Kíkẹ́ amẹ́fẹ́ tètè gbọ́ de ó sọ̀gbọ́. Nye kpli wo kɔe nɔ gbedodoɖa me tã be fi ka miakpɔ dɔ ɖe le awɔ. Nye kpli wo kɔe nɔ gbedodoɖa me tã be fi ka miakpɔ dɔ ɖe le awɔ. Ke Mawu di be oya neva zu míesi klake. Dzidzɔ ka nye sia akpe na Mawu. Ɣleti tɔmegbe kasia nebe Yamaha, nebe Comfort, nebe Carolina, nebe Makina Loka. Ao ọ̀blẹ̀ o, koko fie ọ̀dọ̀dọ̀, koko fie ọ̀blẹ̀ o. Kíkẹ́ amẹ́fẹ́ tètè gbọ́ de ó sọ̀gbọ́. Ao ọ̀blẹ̀ o, koko fie. Ao míatɔ toɖolawo fifi la míenɔ ɖe ziame koe ko gama va yim fii nenema abe du dzi wòle ene. Abe alea mía ŋutɔ míenya na egbe aʋegbe ŋkɔ wɔm míele. Nu yi me dzrom míele nye be nu ke nye wò ʋegbe ŋkɔ kpakple wò ʋegbe ŋkɔ ɖe egɔme ɖe hã kpakple wò ʋegbe ŋkɔ ɖe aleke wòkɔ kplɔ agbee agbe nɔm ɖe wò ŋkɔ ŋutsia. Nenema ke míekpɔ hã be eʋe ŋkɔwo katã woko Mawu be ŋkɔ ŋuti ye eʋe ŋkɔwo katã hã alo eʋe ŋkɔ geɖewoa nyɔnuwo tsɔnɛ ye ŋutsuwo hã tsɔnɛ. Mía discriminate na tso le eʋe ŋkɔwo me neva eʋe ŋkɔ tsɔtsɔ na mía viwo. Nenema ke hã míekpɔ be ne míatso eʋe ŋkɔ na mía viwoa ne mía amewo ke ne eʋe ŋkɔ la yɔ gea míabe dzidzename ne míeyɔ ʋe ŋkɔ nenema ke ewɔ ame yi ke ne to ʋe ŋkɔ hã ne woyɔ ʋe ŋkɔ koa wò dzidzename. Nenema ke míegakpɔ afia hã be ʋe ŋkɔ ɖewo gale afia abe ŋkɔ abe Edinam efia be mele lucky, I am very very lucky. Ŋkɔ abe etɔ nam kpakple etɔ na mi, etɔ nam kpakple etɔ na mia ne ekpɔea yi katã wode sɔsɔ ge gake vovototo vi aɖe koe le me. Etɔ nam fia be my God has heard me. Etɔ na mia fia be my God has heard us. Abe alea míenya na ʋegbe ŋkɔwo li fũu ne míaka asi wo katã ŋuti fia míete keke ge ɖe wo katã ŋuti o. Tama tamawo si be yi hã eɖe le esi wògaɖo ŋku dzi na ɔkɔ na mí hafi mía adzo le mía gbɔ hã. Me have ŋkɔ abe eɖu dzi, God has vanquished. Eɖe mi, God has saved alo edeliver me. Edem yenye God has saved hã kple edeliver me. Edinam, I am lucky. Edinami, we are lucky. Egava kpɔ no born after lost baby. Wonana ŋkɔ egava kpɔ ne abe wodzi wo hafi le evi ke trɔ megbe yome. Hafi eli vava, God truly lives. Ŋkɔ eʋe ŋkɔwo li tatatatatata. Wo vivi ŋutɔŋutɔŋutɔ eʋe ŋkɔ ne eʋe ŋkɔ le asi wa. Ɖo vivi na nye pride na mi be eʋe ŋkɔwo le mía si. Ŋkɔ ɖe le asiwò Mr. SB Don. Yeah, se yi dzia, ŋkɔ nyui aɖe le fia enye mía nɔvi ɖeka ŋkɔ tso keke GH ke. Eŋkɔe nye Enyo nam. Enyo nam. Enyo nam agɔme ɖe, enyo nam be God is good. God is good for me. Ne zu be wobe God is good for me a, Mawu enyo nam. Mawu nyo na mí. God is good for us. Ŋkɔ ma ena be etrɔ na amea me nɔnɔme. Ne le kpɔ amea me nɔnɔme koa nakpɔ be eme wɔna ɖe sia ɖe me fana yi ke be lɔlɔ hã nɔna amea dzi godoo. Yi kple be ŋkɔ aɖe hã wogatsɔ ne nɔvinya ɖe hã wobe edzreke. Edzreke ŋutsu meke o. Saleke wobe dzreke ne zu be nekpɔ be emi kple ehawo tsia ɖe mi le avu wɔm alo mi le ekɔ dam ye wo klã mia me ye wo ma mia me be migawɔ dzre o. Ye be enye dzrekea edzreke vɔ ŋutsu meke o. Ame ma ne nekpɔe na vɔe. Nɔvinye yi wònya ne mi kple mi wɔ dzrea ne wo ka mia me hã abe yo yi se vɔa ke megbe ne fi ɖe sia ɖe ke wòkpɔ le ke vɔ ega dzre do ge nɔ. Yi ke be ame mua ne nekpɔ woa ɖe mɔ na wo. Wobe dzreke vɔ ŋutsu meke o. Edzreke vɔa ke le amea me dzimea mekɔe ke o. Ta ne zu be mitsɔ eʋe ŋkɔa mina be eyi ke na nye yayra atrɔ nu le míama agbewo me. Saleke mía ŋutɔ mi se tɔnya do ŋkɔ ne be ganke. Ekike ame mi kpɔ fia ɖe ŋka me ega me ŋue ke. Ega wa nu ne ga me le asiwò ame naneke wɔ go. Naneke wɔ go. Nyateƒe. Ta mi kpɔ gbɔ nyuie bena ŋkɔ ɖe sia ɖe ke míatsɔ le ʋe ŋkɔ mea, eʋe ŋkɔ tri akɔ ye wò nana tɔtrɔ le ame ma gbe me. Ta ne zu be mi se ʋe ŋkɔa mi kpɔ me nyuie ye miakɔ eye ke na dodoe yi ke be ana nu xlɔ̃amenya kple edzidzeme emi le tsɔgodo. Ta Mawu ne yra mi be mi le miame ŋkɔ sem le WGH 98.3 FM dali ne ɖe le Chicago me koa negbe nya zi asi ɖe 98.3 adzi ko vɔ anɔ mia ŋkɔ sem live le WGH. Mawu ne yra mi be mi le mia gbɔ. Mi yi dzi ne mianɔ mia kpɔm. Miatɔwo, miabe Facebook watches wo ɖewo hã ɖo wobe ŋkɔ kpakple egɔme ɖa. Sister Rita Semekɔ ebe yi be ʋegbeme ŋkɔe nye Semekɔ. Semekɔ efia be charity in God. Numate mekpɔ be le very very charitable. Akpe be ne ɖe wo ŋkɔ la gɔme na mi. Star Miss Sena wo hã Sena egɔme nye esea ne ɖo ɖa ye now lo. Ese now. Akpe Charles Nogbe kpakple Miss Sena wo be hodio na mi lo. Aho. Nenema ke Bebeta Rosita ebe I love this song. Doreen do Fiadzigbe wo hã be miakpɔm ta eda akpe na mi lo. Eyo. Afia mieɖo fia miabe wɔna egbɔna nu enu ƒe ɖom. Miabe game dedem ta. Madaba, what is the meaning of Honam? Honam afia be rescue me. Rescue me. Mau Honam. Mau, yeah, rescue me. God have rescued you. Yes. I hope Chugbafia Kanyi Novinyo. I hope we answered your question. Akpeno be miakpɔm. Menya fike miakpɔm lo gake Mawu na yra o. Fifi la ifia medzi be mada akpe ne nye pastor. Pastor Jifanu Agbenya, the messenger of living comfort. Medzi be mada akpe no be mia support him. Miakpɔm, we love you so much, you and your family. Edem Agbenya ha miakpɔm akpe no kakaka from Wisconsin. Divine Achu, Togbi Simon Ado, Togbi Timpo, kple vinyewo katã, Sister MFA Lɔmele, Gifty Kote Papa Fio. Mida akpe ne miaƒe producer hã kple miaƒe CEO NK, we love you so much. And Sena Alinko Amenu, our general manager, mida akpe no hã be gbesiagbe le mía ŋu, ekpekpem ɖe mía ŋu, ale mi ŋu ɖo me akpekpem ɖe mía ŋu. Efotse agbemebiase. Wo hã míayɔm tso Ghana ke ekpekpem ɖe mía ŋu. Nu yiwo míagblɔ, nu yiwo mígagblɔ o, ekpekpem ɖe mía ŋu. Divine Atsu, nɔvinyewo Ami Yao Agbesi, fofonye David Kudjao, Tony Tutu. Meda akpe na mia katã. Living Comfort tɔwo, Esther Allen, mia katã meda akpe na mi be migale mía ŋu efie ya. Ben Tetevi, Agbekomefa, I pray for only life. Agbekomefa. Ben be Agbekomefa gɔmee nye I pray for only life. Thank you so much, Ben. Irresistible Blixie Bernice be Mawu tɔe menye. I am for God. Akpe na mia katã ehoɖoɖo na mi. Ewɔe nam nyameɖi be what time do you start the show? Miss ewɔe nam nyameɖi. We start the show 8 p.m. Central Time to 10 p.m. However, we are still discussing be miako time akɔ va ŋgɔgbe vie miga nyawo me kum miakpɔ be leke miate akɔ nyawo kɔ va time akɔ va program ava ŋgɔgbe vie. Pastor Bubu Adodo watching from Japan. Pastor Bubu Adodo, thank you so much. Leke Japan tɔwo fɔn. Meɖe kuku share miaƒe page na like mi na na yi WGAC FM ƒe page hã na na like le afi ma hã na na share mi le afi sia afi ne ʋawo ne woate akpɔ mi ne abe eha ɖe hã wole mia si mi dzi be mianɔ ƒoƒom na mi ne miaƒe lɔlɔ̃tɔwo hã mi ɖe kuku ne wɔ every dzoɖa sia dzoɖa miayɔ mi enya ɖe gale asi wa. Ewɔ be Tsugbefia nɔvia nyo kpakple Pastor Bubu Adodoa ewɔ be wodze si wo nɔnɔewo. Wodo go le afi ya kɔa edziwo katã wodzɔm loo. Edo dzidzɔ na míawo hã be míekɔ dzidzɔ vi na mi tso keke Chicago ke, kɔ Japan, kɔ Belgium, kɔ Italy, kɔ Spain, afi sia afi kple Ghana. Ghana míeƒo ka na mi tso Ghana hafi ya edzidzo mía leke gbegbe. Akpe na mi loo mía katã mía katã ne mía ŋkɔ sem tso Ghana tso afi bubu sia afi bubu afi ke sia afi tso afi sia afi ke mi míakpɔm la míeda akpe na mi loo míede dziƒo na mi ale gbegbe ta Mawu nayra mi katã loo. Seyi dzia mi le akpe dem ne míakpɔlɔ mía nɔviwo mía menunɔlawo pete míatsɔ yiyi akɔ da akpe ne mía pastor ɖeka Pastor Lifo Bo Ehini tso Christ Center of Hope. We thank you, Pastor, for giving us courage, for your prayer and your support. Keep watching us and keep giving us all the guidelines. May God bless you so much with your family. And say, Mr. Day tso ABM Parking Services. Bena eha le miakpɔm be esia yi dzoɖa sia dzoɖa ko eɖo ŋku edzi na be SB be miame su aɖe egbɔnɔ dzia me be egbɔnɔ dzi ye be okay ye gblɔ ge ne yisrɔ̃ hã agblɔ na ame ɖe ye ame ma hã nagba gblɔ na ame ɖe yi ke be woanɔ miakpɔm le WGAC bena Mawu ne yra mi bena mi le dzi le miakpɔm metsɔ akpedada ne tata Priska tso keke Southside Lucky Hairbreed kple Tata Peace kple Abigail Jagoe kple ebe ƒomeawo keke Damitɔ Tata Chantal me do gbe na mia pete be Mawu nene kple mi eye mia yi dzi mianɔ mia kpɔm bena migade megbe le mia ŋu mia hã mi me de ge le mia ŋu akpe na mi eye ehoɖoɖo me eyia mi kɔe le ŋuwu va ge vɔa ke Sister Love be yakɔ eŋuwua kɔ da asi ne mi Mawu ne yra mi. Nenema ke afi star afi ma ko mɔ ne star mawo si la va Wisdom Akaba kpakple Israel Langla mia katã mi miakpɔm tso Ghana ke akpe na mi miebe miawo hã mi dzideƒo meƒo na mi kɔa mi xɔ dzideƒoa dzideƒo na me nya ke mi ɖo ɖa akpe na mi loo star mawo si. Nyaselawo tɔgbi kumɔdzi ye be ɖe miatɔwo eʋawo mi tso ɖekawɔwɔ kple ŋgɔyiyi ƒe aʋa ye dzɔ. Denyigba ƒe ŋgɔyiyia eka mi. Ame bubu aɖeke mewɔ ge na mi o. Mía ŋutɔwoe alidzi blage. Elabena ame ŋutɔ koe yɔ eƒe akplẽkɔe be akplẽkɔ. Eye kokloxɔ mekpa nu na koklo o. Dumevinyenye yi koe nye enu vevie womexɔna le ame si o. Etɔɖoƒee ya nyaselawo. Vɔa ke míatɔ ɖe fi yɔ, míbe mía nɔvi aɖe le ka me. Míɖe kuku wòe zɔ le WGS. Me ɖe ke wò ame kae? Yoo, akpe. Ŋkɔnye nye Ebenezer Aseye. Mele mia yɔm tso Massachusetts. Oh. Makɔ yi mia yɔm tso afi ka? Massachusetts. Massachusetts, Worcester, oh. Massachusetts. Oh, okay, Massachusetts. Yes. Efo Ebenezer woe zɔ loo. Yoo, miawoe le dɔ dzi Massachusetts a menya yɔyɔm nam, Garoma menya yɔna nam o. Ekpɔ ne nye meɖu amewo kplɔ o ɖe. Garoma ŋkɔ ma menya yɔna nam kura o. Okay. Egbe ame aɖeke meyɔ mi tso afi ma o, meda akpe na Mawu yi ko neva yɔ mi fia ta. Makpɔ be mate ayɔe hã. Massachusetts. Okay. Massachusetts. Ame yi koe ma. Eka yɔ ma se. Efo Ebenezer ame ɖe kuku míakpɔ fa nya ke le asiwò na mi. Oh, fiẽ ya me ya me se ya me se miaƒe ŋkɔ le Facebook dzi ya be tso míade míade radio le afia hã mayɔ mi ne mado gbe mado gbe na mi. Akpe. Ne mada akpe na mi hã be miawoe le dɔ dzi le eʋegbea kaka ɖe xexea me loo. Akpe, akpe, akpe. Mawu ne yra mi. Akpe. Mawu ne yra mi. Ke míɖe kuku wò ʋegbe wò ʋegbe ŋkɔ ɖe wò aƒe ŋkɔ ŋutɔŋutɔ ɖe nàte ayɔe na mia? Nuke nya nuke va dzɔ be fofonya menam eʋe ŋkɔ o. Gake nye ŋutɔ metsia eme le ɖokuinye yɔ be Aseye. Aseye. Gake me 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 Aseye gake mebɔ hã o. Oh. Mele agbalẽ mele agbalẽ gã me o. Evɔa ke mègavɔ̃ o. Eye ke ne ŋutɔ nègbe nya tsɔe ɖo ɖokuiwò dzi be yi ŋkɔe nye Aseye koa, Mawu hã tsɔ Aseye de asi nɔ. Amen, amen. Mawu kɔ Aseye de asi nɔ veveve ta be afi ɖe sia ɖe yi ke nèlea, Aseye akplɔ ɖo eye Mawu yayra, Mawu masi hã anɔ asi anɔ dziwò. Le Mawu ta nu ɖe sia ɖe yi ke nèlea mage ɖe asiwò o. Ne le tsɔ Aseye ne Mawua, Mawu neyra wò. Yo, neyra mi hã. Yo, nadɔ gbe. Emegbe hã míakase mía. Mekpɔ ga le afi ma. Ɖekoe. Oh, ok. Mesuna be ke ɖe dzo. Enya ɖe ga le asi nakɔ akpe ɖe ŋuti na mia. Oh, fifia ya al, ni aleke gblɔ nɛ. Ɖekoe mado alɔ mia mado ni akpe aleke nɛ. Ŋusẽ. Ŋusẽ. Mado ŋusẽ mi be miawo le dɔ wɔ. Because zi geɖea míatɔ bubu ɖo ƒe radio station woa wole dua me gake evetɔ hã le afia enye dzidzɔ na mi tɔ be evetɔ hã le afia ta miawo le dɔ dzi. Yo, míeda akpe. Eho ɖoɖo na wo loo. Oo. Na dɔ gbe. Gake tso gake ɖeka evela nye be miame tso ƒe dome ta hololuya nye me dona hololu. Medona o, ok yo. Mawu ne yrɔ pete. Yo, bye bye. Bye. Nenema ke hã Patrick Mustapha, Patrick James Oklu yi hã mía kpɔm sesĩe ŋutɔ. Fiafi mekpɔ be ele mɔ me mía kpɔm enye ta míedo gbe nɛ hã loo. Efia Eunice, this is a good show. Proud Ewe. Watching you from Minnesota. God bless you guys for the good work done. Míeda akpe na wò hã be mía kpɔm. Nenema ke Star Dzifa Kugbega, this is good. Míeda akpe na mi katã. Star Mawushi, meku nya ɖe le asiwòa? Ee, etoɖolawo. Efia tɔ hã ese ɖoƒe ya. Ke ne koklo ku atɔ etsɔe ŋdi ɖe, mianya be enye Mawushi Love, SB Don kple tɔgbui hoɖoɖoe akpe dam na mia katã loo. Midɔ gbe loo, ehoɖoɖoe na mi loo. Aho. Thank you. city to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. This is WGHC 98.3 FM. Ahododio. Aho. Ahododio na mi lo. Aho. Aho. This is WGHC 98.3 FM. You're listening to WGHC 98.3. Your voice, your music, your station. From the Windy City to the world, this is WGHC 98.3 FM, Chicago's number one African music station. Étymologiquement ce mot. Joli simplement. n'est qu'une variété plus précoce. Et pour la gloire de leur pays, le Togo tout entier, ils chantent, ils chantent. Connaissez-vous la géographie du Togo? Du Togo, du Togo, mon pays. Un joli This is WGAT 98.3 FM. Fifia mia yi kunyowa kunyowu midole lavanyo trɔba diagbetiko fifia mia yi kunyowu ma kunyowu midole lavanyo trɔba diagbetiko fifia mia yi kunyowa kunyowu midole lavanyo trɔba diagbetiko fifia mia yi kunyowa kunyowu de l'est à l'ouest, du nord au sud. Nous sommes les enfants d'une même nation. Quelle que soit ton appartenance politique, ne pense jamais à la division. Méfions-nous de ces politiciens qui font la pluie et le beau temps et qui ont pour ambition personnelle de nous diviser et régner. Midjole lambanyo, tromba diabetika, fifia mia yi kunyowa. Kunyowa, midjole lambanyo, tromba diabetika, fifia mia yi kunyowa.